مرحبا أهل الكمال مرحبا أهل النوادي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Apabila kita membaca Al-Quran, maka kita akan mendapati di dalamnya bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala terus mengulang-ulang suatu perintah, tak lain dan tak bukan ialah perintah salat. Allah Subhanahu wa Ta'ala terus berfirman, aqimus salah, dirikanlah salat, dirikanlah salat. Maka sudah sepatutnya bagi kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk bertanya kepada diri kita sendiri, apa itu salat, sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala terus mengulang-ulangnya. Karena perlu diketahui bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala la yukthiru dzikra syai'in illa litakrimih au ihanatih. Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak akan mengulang-ulang untuk menyebut sesuatu kecuali untuk memuliakannya ataupun menghinakannya. Dan karena ini ibadah, pastilah Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memuliakannya. Maka sudah sepatutnya bagi kita untuk bertanya, apa itu salat? Ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Salat merupakan sebuah ibadah yang diterima oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara langsung dari Allah Subhanahu wa Ta'ala tanpa melalui perantara malaikatul Jibril. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengangkat hambanya Al-Habib sallallahu alaihi wasallam pada tanggal 27 Rajab ke Sidratil Muntaha, tempat yang bahkan tidak dapat digapai oleh malaikatul Jibril. Untuk apa? Untuk menerima perintah salat. Salat juga merupakan sebuah tanda, sebuah alamat bahwa hati seorang hamba kosong, terhindarkan, terjauhkan dan terjaga daripada sifatul nifaq. Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika mensifati orang-orang munafik, di antaranya Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Dan apabila orang-orang munafik itu bangun untuk melaksanakan salat, maka mereka akan melakukannya dengan keadaan bermalas-malasan. Salat juga merupakan sebuah wasilah, sebuah sarana komunikasi seorang hamba dengan Tuhannya. Salah seorang ulama berkata, ihris 'ala salati tafuzu bis-silah. Jagalah salatmu, maka niscaya akan terjaga pula hubunganmu dengan Tuhanmu. Jangan pernah kita mengira bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala akan membiarkan seorang hamba yang berdiri di hadapannya dan membuat pernyataan, wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. Aku hadapkan wajahku ini ke hadapan Tuhan yang menciptakan langit dan bumi, kemudian rukuk dan sujud kepadanya, kemudian mengangkat kedua tangannya berkata, ya Rabb, meminta kepadanya. Jangan pernah kita mengira bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akan membiarkan hamba tersebut begitu saja. Tidak. Allah Subhanahu wa Ta'ala menjawabnya. Diriwayatkan dalam sebuah hadis bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila seorang hamba membaca Al-Fatihah, yang mana kita membacanya sebanyak 17 kali dalam salat kita,
dalam sehari, apabila hamba tersebut membaca Alhamdulillahirabbil alamin, maka Allah Subhanahu wa taala akan menjawabnya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Hamidani abdi, hambaku telah memujiku. Dan apabila hamba tersebut melanjutkan bacaannya Ar-Rahmanir Rahim, maka Allah Subhanahu wa taala akan kembali menjawabnya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Majjadani abdi, sungguh hambaku telah mengagungkanku. Dan apabila hamba tersebut kembali melanjutkan bacaannya, kemudian dia membaca Maliki Yaumiddin, maka Allah Subhanahu wa taala akan kembali menjawabnya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Asna alayya abdi, hambaku kembali memujiku. Dan apabila hamba tersebut melanjutkan bacaannya, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya Rabb, hanya kepada Engkaulah kami menyembah dan hanya kepada Engkaulah kami meminta pertolongan, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan jawaban yang sungguh luar biasa. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Hadza baini wa baina 'abdi wa li 'abdi ma sa'al. Sekarang ini tidak ada penghalang, tidak ada hijab yang menghalangi antara aku dengan hambaku, dan hambaku itu akan mendapatkan apa yang dia minta. Maka apakah yang kita minta? Sebanyak 17 kali dalam sehari dalam salat kita meminta ihdinas siratal mustaqim, ya Rabb, tetapkanlah kaki kami, kuatkanlah kaki kami untuk tetap berada di jalan-Mu yang lurus. Oleh karena itu, salat juga merupakan sebuah ibadah yang apabila dilaksanakan dengan baik dan benar, maka salat akan menjaga pelakunya daripada kekejian dan kemungkaran fi aqwali wa af'ali, dalam perkataan dan perbuatannya. Dan ini adalah jaminan dari Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sesungguhnya salat akan mencegah daripada kekejian dan kemungkaran. Salat juga merupakan sebuah ibadah yang paling penting dalam agama Islam. Sampai-sampai salah seorang ulama berkata dalam syairnya, Fahiya minal islami karra'si fil ajsami. Maka salat dalam agama Islam itu seperti kepala di tubuh manusia. Wa hal tara fin nasi hayyan bighairi ra'si. Dan apakah engkau pernah melihat seseorang yang hidup tanpa kepalanya? Saking pentingnya ini salat, sampai-sampai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam membuat sebuah pernyataan yang luar biasa dalam hadisnya. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Awwalu ma yuhasabu bihil mar'u yaumal qiyamati as-salah, fa idza salahat salaha sa'iru 'amalihi, wa idza fasadat fasada sa'iru 'amalihi." Amal ibadah pertama seorang hamba yang dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala kelak di hari kiamat ialah salat. Maka apabila baik salat hamba tersebut, maka baik juga seluruh amalannya. Dan apabila rusak salat hamba tersebut, maka rusak juga seluruh amal ibadahnya. Salat juga merupakan ibadah yang paling afdal di sisi Allah Subhanahu wa taala. Pada suatu hari seorang sahabat bertanya kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, Ya Rasulullah, ayyul a'mali afdal? Amal apakah yang paling afdal? Maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menjawab, as-salatu ala waktiha. Salat tepat pada waktunya. Maka dari itu, marilah kita menjaga salat kita, karena Allah Subhanahu wa taala tidak akan pernah menyia-nyiakan orang yang menjaga salatnya. Allah Subhanahu wa taala pasti akan menjaga orang yang menjaga salatnya sebagaimana orang tersebut menjaga salatnya. Allah Subhanahu wa taala pasti akan memuliakan orang yang beribadah kepadanya, karena itulah fardul hayah, itulah tujuan kita diciptakan. Allah Subhanahu wa taala menegaskan hal tersebut dalam firman-Nya, "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahud-din." Dan tidaklah hamba-hambaku itu diperintahkan kecuali hanya untuk menyembah Allah Subhanahu wa taala secara ikhlas. Ja'alanallahu wa iyyakum min muqimis shalah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا فاستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه صاحب المصابيح الغرر. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. واعلموا أن الله صلى على نبيه قديما ولم يزل قائلا عليما فقال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه خصوصا منهم ذي الأصل العريق خليفة رسول الله سيدنا أبي بكر الصديق وعلى زاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب وعلى جامع القرآن ذي النورين والبرهان أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعلى ابنيه السيدين الحسن والحسين وعلى أمهما فاطمة الزهراء وخديجة الكبرى وعائشة الرضا وعلى عميه المعظمين عند الله والناس حمزة والعباس وعلى بقية صحابة رسول الله أجمعين. اللهم عافنا والطف بنا وارحمنا واحفظنا وانصرنا وفرج عنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم جميعا شر المصائب الدنيا والدين. اللهم أصلحنا وأصلح من في صلاحه صلاح الإسلام والمسلمين. اللهم لا تهلكنا وأهلك من في هلاكه صلاح الإسلام والمسلمين. اللهم ارفع واصرف عنا وعن المسلمين الأذى والبلاء والغلاء والحمى والجدب والجور والظلم وجميع أنواع الفتن والمحن والأمراض والأسقام والزيغ والضلال والجهل والبلاء ما ظهر منها وما بطن. وارفع اللهم عنا شر الطاغين والباغين والحاسدين والظالمين والمعتدين من قريب أو بعيد بما شئت عاجلا غير آجل في عافية وسلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا له على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يؤتيكم وادعوه يستجيب لكم ولذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة.